Mae'r staff i gyd yn Gymraeg yma. Mae'r bwydlenni yn ddwyieithog. Mae'r rhestr win yn ddwyieithog. Mae'r gerddoriaeth sydd ymlaen yma yn Gymraeg. Mae'r celf ar y waliau gen artistiaid lleol. A da ni hefyd yn licio defnyddio cynnyrch lleol yn bysgod, caws gafr, hufen ia, cigoedd, bob dim yn medra ni. Cymraeg ydy yn iaith gyntaf ni a dim mae o'n dŵad yn eitha naturiol. A da ni hefyd wedi sylweddoli bod o'n ffordd dda o gael twristiaid, tramorwyr yma. Maen nhw wrth i bodda yn clywed y Gymraeg a maen nhw wrth i bodda'n gweld y bwydlenni dwyieithog. Ewch ati i ddefnyddio'r iaith os di hi'n dŵad yn naturiol i chi. A does dim eisiau bod yn swil ei defnyddio. Mae tramorwyr a twristiaid sydd yn dod yma wrth i bodda yn clywed a gweld yr iaith ar y bwydlenni a falle. Ni dwi'n siŵr da ni wedi bod yn defnyddio'r Cymraeg ers blynyddoedd. Dwi'n dod o Dinas Mawddwy, a chi'n clywed Saesneg yn Dinas Mawddwy pan o'n i'n blentyn. Ac dwi'n meddwl bod hi'n neis iawn i bobl tramor a gorled yma sy'n dod yma i ymwelio ag Gaernarfon yn wedig i glywed y iaith Cymraeg yn cael ei defnyddio yn naturiol yn hytrach na ryw false sales ploy, os liciwch chi. Bob dim dyn ni'n gallu roed yn Cymraeg a Saesneg wrth gwrs, neu fel arall mae pobl yn dweud yn ordro'r pethau wrong. Ond mae'r signage, mae'r staff enwedig, rhan fwy o'r staff sy'n gweithio ar y ffrynt yn ddeall y ddau iaith. Defnyddio lle ydych chi'n gallu, ond dyn ni'n defnyddio fo'n naturiol bob dydd yma'n hyn. Ac fel yn dweud i gynharach, mae'n wahanol, mae Caernarfon a Gogledd Cymru yn defnyddio'r iaith Cymraeg yn naturiol bob dydd. Ac mae'n neis iawn i'r pobl weld bod ni yn wneud. Da ni 3 a 3 y ddwy iaith yn cyfartal rhan. Da. Blaenoriaeth i Gymraeg. Ia. Am y bod ni'n Gymraeg naturiol. Ia. Oedd o ddim yn benderfyniad nath ni ista lawr a wneud, da ni yn mynd i wneud bod dim yn Gymraeg. Nath o jyst dod yn naturiol achos yn bod ni'n... Fysa ni'n beidio noson. Felly, ia. Am ni bod o, ia, yn trio bod yn gyfartal, ond blaenoriaeth i'r Gymraeg. Hynny yw, pan mae pobl wedi dod drwy'r drws, da ni'n cyfarch nhw'n y Gymraeg. Yn gyntaf. Yn gyntaf. Jyst erwydd bod ni'n byw mewn ardal lle mae'r rhan mwyaf o bobl yn siarad Cymraeg, felly dwi'n meddwl bod ni'n adlewyrchu hynny yn y ffordd ni'n trin yr iaith yma. Da ni'n cael ymateb positif gyn bawb. Gwahanol mae rei jyst eisiau dod yma am y bwyd, mae rei wrth i bodda yn cael trio chydig bach o Gymraeg, mae rei licio'r teimlad o fod yn clywed y Gymraeg, gwahanol bobl, gwahanol bethau. Mae'n fydd mawr o ran busnes jyst fel arian i weithredu yn y Gymraeg. Mae'n anodd, mae'n siŵr os ydych chi'n naturiol Gymraeg i wneud gymaint â ni illa, ond y beth lleia un yn cael effaith ac yn pobl gwerthfawrogi hynny, os yw rhyw air bach ar dop bil neu bod y fwydlen y ddwyieithog, jyst ffordd chi'n cyfarch bobl, jyst ymdrech lleia neu gwahaniaeth. Ond i mi fyswn ni yn annog busnesau eraill i ystyried y Gymraeg fel buddsoddiad, i ystyried buddsoddi yn y Gymraeg, buddsoddi yn yr iaith Gymraeg fel adnodd, fel rhan o'r strategaeth busnes. Mae yna lot o bobl falla poeni am y gost, fyswn ni'n deud nhw i edrych ar cynllun busnes ac i roed y Gymraeg fewn yn rhan o hwnnw ac i ariannu ar ei gyfer o, achos mae'r bwysig o hynny, dwi'n meddwl, achos mi'n eitho dalu ar ei ganfod yn bendant. Wel, yn y bar, mae rhan fwyaf ein gweithwyr yn siarad Cymraeg iaith gyntaf. Da ni'n trio wneud arwyddion, wel, mae'n arwyddion i gyd yn Gymraeg. Da ni'n trio wneud diodydd, enwau Cymraeg fel, er enghraifft, llaeth y tarw. Da ni'n hefyd jyst yn hefyd papurau newydd Cymraeg, fel yma. Posteri ar gyfer gigiau Cymraeg yn lleol ac hefyd clywed ym Mangor ac yn Pwllheli. So da ni'n gwneud lot o bethau. Wel, mae'n bwysig arwydd yn enwedig yn Caernarfon. Mae iaith gyntaf ydi o i bawb, felly os ydych chi'n rhoi arwyddion Saesneg neu beth yn bar bach,
bydd pobl fatha eitha, ddim cymryd â'i galon, a meddwl, pan dyn nhw'n Gymraeg, Cymraeg iaith gyntaf. Mae'n bwysig i bobl lleol yn ogystal â ymwelwyr, oherwydd mae ymwelwyr hefo diddordeb mawr yn y Gymraeg hefyd. Da ni eisiau cychwyn fatha, dweud, helo, sut ydych chi? Sbegau i chi a diolch yn fawr iawn ar gyfer bob dim da ni'n trio wneud i fewn. Mae ymwelwyr efo diddordeb eitha mawr a eisiau dysgu mwy hefyd. Wel, i busnesau sydd ddim yn defnyddio'r Gymraeg, mae'n rili yn helpu yn leol. Os ydych chi ddechrau ar y cyngor, busnesau eraill, sa'n nhw gallu manteisio wrth ddefnyddio'r Gymraeg. Mae'n gwella manteisio wrth wneud fatha bach, fatha cychwyn bob sgwrs yn Gymraeg, fatha da ni yn y bar yma. Mynd ati a neud o, diolch yn costau llawer i wneud chydig o arwyddion, trio pwysleisio'r Gymraeg. Mae'n beth eitha pwysig, dwi'n dweud eitha pwysig, yng Nghymru ac yn lleol yma yng Nghaernarfon. Mae'n rhan mawr o'r gymuned yn y Gymraeg. Yr iaith yn ofnadwy o bwysig